Suniya bab-beiyun, je jiyot age te siyot aja gorong hinamode gom ago. Amar se se sonor hinamode jei hinamode hotto joggo oye. Ecche hinamode ei soronarthi Bangale hinamode amar ma bonor je ijjottani ludi pudi nejeyon. Army une hinamode tara giri giri hinamode ama ma bonor hinamode hi hoi hoto je nijjaton hinamode gojjon. Hoto hinamode hoirani gojjon. Siyani hoito tomattun ojona noi, bekkunottun jana age. Siyanye prottokko siyanye ghotonat hinamode pojje hinamode uggo byoktittun hinamode ami ekkana hodani suni sei, se byoktibo ikkunu hi hor. He. Accha. Se byoktibo ta prottokko elo, aro uggo hinamode mile elo, ebong bibhinno jon siyanye hinamode iyot elak. Toi ami ekku tara hodani ekkana suni sei, tara hi hodon. Sekkene do chairman-or ekkan election elo, siyot prochorona gotton mayekkoi bajoro idu, ami mone gojji sidikken ghotona no obo. Ama bappo bazarot jeye, bazarot jeinei je te sidu amar porichito Bangal, jibettun bazar tazar guri, sibe nahi hoide bile, "Jeda tui gorot jago ja, ecche poristiti onyo dhoronor lage, idu settler-une hi iye gotton, mane meeting gotton, iye gotton, misil gotton, tui jagoi." Te iyo sidu bicches guri no pare. Te ami jeyede muro idu olo laibatte se iya jaga toyar guribatte, te sidu jiye jeinei je, te digide dak gore joi jogar pojje, sero hittedi. Te sittun dago daba elong. Dago daba ene gorottun hissu no, lo no pari. E hamot jede se habor suor ene loi te soran par olong. Huji mukke do jebar iye nei. Par oye ui army une atkeyon amare. Atkene atke siyot oi mileun ek side gojjon, morottun ek side gollak. Te ami hi guribong no guribong, indi do pujimedi ei no parir ar Bangal. Agun utti, joler dumo uder. Tar pore ami Pungmukke gelongoi. Jenar pore por aro podo idu amare atkeyon, army ye. Atkene atke, te Uiludi bana bridge-or siyot, te pore siyot rageyon doi. Siyot prai hoyek hajar oye manuj rageyon army une. Te siyot ekkore gali galaj gotton army une. Ui ama bappo elode ekkere doromoro elo je, te mo somarede bego siyonno po ekko elo, ar dangor bo. Tar pore nadin amar bahine ekko, oi amar bonnor po ai, siyon olakke jama, ekko ma loge, ekko oi mo loge elo. Te sibe army une honne, "O buro, tui gorot jago ja." Te se baba hi hoye, ta tinno nadin doi, ekko horot, ekko bokke, o dangor bo, bego dangor bo Dinesh, te adi pare, te ekkena buje pora oye, bujmo oye ki. Te sibe adi adi sorar oddek icchon, Bangalune lore nejeyon. Te se soranor hap ekko utte oi, udi puriyon doi, Bangalune obode par oyon doi siyot. Tagalano ekkan, ek kub dibette siyon no lage. Te siyan gotte gotte sibere duri no pan, pobore. Te hi hoijon, oi tare happon babare. Te iye dega pore iyot habi, iyot ek kub dinedi. Indi puri no puri, ei hanano haba di. Te ta nadinun dibe, oi ekko horot, ekko bukke, sibe attanot ekkana bacche. Sibe bahini. Te siyan guri garai te amare siyot to samne ekkore, ekkore samna samni. Te ami hi gollong, amare boide. Te boide, ei army une honne, "Tumi mada nichu guri thago. Tumi mada tulinei no thakko." Te siyot to ar bekkunor hi guribo? Hodo bombo oi jeyegoi. Te tibi tibi bekkune iye guri berai. Ekko daba Pungmukke dile bhalo obo. Molle muri beraj gottok. Ire haba hine ami itte motto. Te siyen iye gurine ekko juare ja age sigun bekkune obode Pungmukke dilong daba. Beraj no goron, te army une lore nejeyon. Oi ama adamottun ekko oi amar sigon ajur, nadin, ei pudogoro nadin odi, ta idu ekko guru suriya thedo. Ei sibere siyot ekkore tin hotta. Tin hotta gocchon. Ama samne ekkore sibe. Sibe. Nadinogoro, ei bo ekko. Sibe olode, ei, Nitima Dagon. Mile do ek kub donne, gome huppo no lage parapang. Ure ure ui sulani haba jiye, ui bidire idu ekkena guri sadharon dag oye bo. Ar iye sedokken gocche. Ei CRC obotta harore hi lab pabene? Te se bap ekko hi obo? Haba jiye, te bon pojjon hoboran benne Te hobor pelong idikke idikke ghotona. Te ui mile hoi go elo. Sibe olode ta ma loge elo. Ghotonani teyo dekke puro. Podo idu happone sigun ai. Ta jetta, boronga, pijenga sigun. Teyo nije dekke. Ta mareyo ta ma loge elode. Happone, te nije se hoborani. Se station-o ghotona ghottede sekke mui sigon elo. Ei 6 bojor sekke ombe ai. Mottun ebo sot bajede ai. Nanu more horo guri par guri egoi. Siyot giri rayon ei ikke bunduk maribong hongor nai. Sekke army-o no luon ni ai. Te sebeden ei nanu more aja guri thai. Te siyot ma thai, siyot ami tin ser gore. Ei siyot mane iyot royede ai, ikke uda dai gorano siyot ai. Te siyot tenede ye army-une boreyonnoi. Mane siyot gabujje mileyune mane nirjaton jaleyon army-une. Mo sojukke muiyo dekkong de. Mottun monot age, mottun siyen udile ebo ra udi jane. Jeredi te army ur ur guri tolettun ugure tullungoni, ugule pareyonnoi, te girchonnoi, te Bangalor lungoni, ei siyot te amare ei diyen juli gira era ui iye dai iyanai. Se iye haonne dai goro uju siyot juli gira elo, indittuno kichu, unittuno kichu, te juli bangine jai jindi pai sini te nanu jede te more nejeyegoi. Te u iskulo getto udi nejeye ami, siyot lameyo mane, siyot mare iyune, Bangalune lappeyonne ai siyot happon, birat birat kiris na hi siyeni honne, siyeni suriyo noi, lamba lamba dup dup ai siyeni. Jure happon hanan dole don ai. Te pijere happon, pijere yo mane ta pobo pije mojje iskulo doinedi, se pije dutto har te army-un. Mottun hena no jai, ami siyonottun duri ecche je ma ara oye, duge duge dangor oye amar. Ami lega pora ye thik moto mui guri no pang. Mor hena no jai, mottun bej guri lega sigibar aja elo, ma mottun bore lega sigibar uddiccho elo ta. Bangal ole bidya umu. To ekko degila, amar hi nang hoide sei protyokkodorshi hi nang hoide bappo hi holo, amar sei hi nang hoide mabo babbonnoi hi holo sunila. Hodo sogo pani, Parbotto hi nang hoide Chottogramot hi nang hoide mabonor hi nang hoide hi hoi buk khali oye. Ama Changmaun elak sada side je Bangal hi nang hoide iya soronarthi Bangal sombondi, sei Bangalune hi nang hoide amar upor je ottachar hi nang hoide onachar hi nang hoide mabonor ijjot hi de gojjon. Icche hi nang hoide mabo mujunge jibore hi nang hoide hi hoi jono hoirani gojjon. Icche hi nang hoide bappo mujunge hoirani gojjon. Hoirani goranar pore jibo mujunge bappore habi pellon, mabore habi pellon. Ta siyeni hi nang hoide hi hoi, amar hi nang hoide jat beyune hobor no pan, obosso hobor pan, obosso sunyon. Jei Bangale bele hi nang hoide habibo, se deleyo habibo. Se Bangallo loi icche ami aro bondhu olloi. Aro se Bangallotte hi nang hoide hi hoi, ami hi nang hoide ama jibo bodibar no pettei, se Bangallotte aro hi nang hoide bodilloi. Amar akkolani homole bodolibo. Ama akkolani homole bodolibo. Tumi so, bappo hi nang hoide mujunge hi nang hoide jibote bejjiti gurinei, bappore aro buduj buduj habodon. Hottoman je siyan hi nang hoide ekkan hi hoi, monor hi nang hoide dukko te pare, siyani do hi nang hoide degeye no ajje, icche amar hi nang hoide hi hoi dege no ajje, hi nang hoiyo no ajje, senne hi nang hoide bugot hi nang hoide angi jaiye de tujo agun ange para. Eh? Tujo agun angi para. Icche hille hi nang hoide sei army uno idu, se Bangalo idu, bondhu onei, ama jiun, bodibar no penei, sei Bangallore hi nang hoide hi hoi, biyai dagitte jibore hi nang hoide boditte, se Bangalle adot. Sei jibo jekke hi nang hoide bojar, se Bangalle idu ek somoy ottachar ode hi nang hoide sibere ya mare peldon. Se baotte ghotona bohut dega no jar, bohut dega jai. Se baotte ghotona icche hi nang hoide Facebook olele, YouTube olele, icche channelot sele bibinno iyot dega jai. Icche hi nang hoide hi hoi, sinot jadon, bibinno jagat nijjadon odon. Toi tara bap ma unor homole akkol bobo. Ejo amar akkol no boje bap bei lok. Amar hi nang hoide akkol bobar hi nang hoide aro hi nang hoide hoi bojor bagi age. Ejo na, nigili ejo tukke madat dettun, jara jara ago, sigunotto hi nang hoide nigili enei, amar bobissot projonmo hi nang hoide jat bei hi nang hoide hingiri bajibak, hi nang hoide siyeni hi nang hoide chesta guri. Jei otide hi nang hoide se je sonor ghotona hoite, hi nang hoide je ghotonani ghudi jeye, hi nang hoide siyani do bekkunor ojona noi, siyani ekkana monot tulo na, otidore ekbar firi so. Otidore ekbar hi nang hoide monot tulo. Somota sudi je ghotona hi nang hoide ghotte mui hi nang hoide sunyong protyokko dorshi. Jara lamba guri hi nang hoide balune hi nang hoide hi hoi durilo hi nang hoide banyon Changma unore. Te army une duyon hi nang hoide bonduk tagi tagi. Bangalune budoj, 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 habi habi jiyon, jiyon, jiyon. Ta majkanodi tinjon, hinamode hiyo phage phage, hinamode bacchon da, gottonat haba jiyon da, dakki ode haba jene je, siune hinamode hi hoi, Bangalun jana gode phole, je phole nei, tara hinamode hono rokom dorittun sore jene je, hinamode de jene, jaro jongole hinamode jene, manjor seba pene pei, se tinjon manuj bacchon, sei tinjonot bijor gurinei guri, ei hodaniyo hinamode sunyong mui tara hiyanye hinamode ekkan oma hoda hinamode samele no ajje hoda. Icche babor mujunge pobore, pobor mujunge hinamode bappore, mabore, jeni hinamode habi pelon tomattun hiyanye laibo. Isiun do ama hinamode bap ma bei bon do. Ama jador hinamode bap ma bei bon. Toi siyanye hinamode umille ektu age huyong hodagan. Je Bangale bele habibo, sede ele habibo, se Bangaloi aro bondhu otte, biyai daitte, bibinno jagattun hinamode mui degong, hoyekkan jagat hinamode dekkong, namani ullekh no gurim. Ba tara bele aro murubbi, adamot bele ek ekko murubbi, adamot bele hinamode ek ekko chairman, he ek ekko member, ek ekko harbari, datta taji bore hinamode ta bap daitte bo, huttor baccha boi, bodibar no pai, se huttor baccha boi, bodibar no pele ode ar taji bore. He? Jado mada hi oi? Huttor baccha. Aro bana harbari te harbari. Huttor baccha boi. Harbari. Biyai dagette aro lamba lamba lecture mare. Jaga no panar. Bodibar. Yenne uttesat hinamode jaga jubin hari lodon, ma bonno ijjot hadon. Siunore biyai daodon. Laj sorom nei. He? Laj sorom sobai agene nei. Sei hinamode huttor bachabunor jador mada hinamode daj dongso otton de. Aro hinamode biyai daodon de. Suniya bap bei lok. Siunottun hanot puribo, se huttor bachaunottun. Hiyottun hoito gom lagibo. He? Siunore biyai daodon de, iunotto gom lagibo. He? Na hanot puribo, iyan oi so. Toi poriborton hinamode homole oba. He? Ami poriborton homole obong. So, icche, iyani babi so. Ekko hinamode sakkatkaro hoda sunila. Hinamode hi hoi? Je hinamode milebo, hinamode holo, morotto holo. Siye je sonot ghotona hinamode prottokkho dorshi je tara oyon, tara ghotona do hinamode tumi ekko suni palla. Aja gorong, ei ghotonani digi digi suni suni kichu hinamode bad bagi jone kichu poriborton hinamode obak. Biyai daganattun biroto obak, aja gorong. Oi jak, ecche hinamode eddur honei, jai jiyot age tai siyot gom thago, poriborton obar hinamode chesta goro. Eddur honei hoi, bap bei lok, jara hinamode icche dejor jadotte hinamode chinta goror, ama jat beiyun hinamode jara ago, jai jiyot age, tai siyot hinamode gom thakko. Eddur honei, icche hinamode bidai longor.